Ma sɛiɣ sin, ad s-rnuɣ kraḍ. Yella win igelman ay d acḥal ad yeglu? Semmus. Semmus. Gerrez. Gerrez mliḥ. Tura ad nexdem timernit, lameɛna mačči s yimḍanen, wigi d imḍanen. Ad nexdem s terẓiyin. Tirẓiyin akka, ad wen-d-ḥkuɣ tagi, am ticki d tamacahut i yeḍran. Tameṭṭut-iw tesseww-d snat teḥbulin n uɣrum. Tagi d tagi. Ṣṣbeḥ zik, mɛad teffeɣ ad truḥ ad texdem. Tewwi yid-s taɛwint. Tewwi i sskeṛ n teḥbult yid-s. Truḥ ad texdem. Teǧǧa-tt-id akka. Mɛad yelli, imi d-tekcem, truḥ ad tɣer ṣṣbeḥ, imi d-tuɣal, tga-d teddem deg teḥbult akka, truḥ teddem-d deg teḥbult ur nebdi ara ɛad, tekkes s teḥbult-agi, is ukuz. Tura nekkini bɣiɣ ad ẓreɣ acḥal n teḥbulin n uɣrum i d-ggran. Ma nẓer dagi, sɛiɣ is kraḍ, sɛiɣ is kraḍ. Am ticki sɛiɣ sin n is kraḍ. Dagi sɛiɣ is ukuz, dagi yiwen, sin, kraḍ. Surfet-iyi. Sɛiɣ kraḍ n iskuzen. Bɣiɣ ad xedmeɣ timernit n snat n terẓiyin-agi. Inimt-iyi-d ma zemreɣ ad xedmeɣ, ad rnuɣ iskuzen d iskraḍen. Ini-d kečč, zemreɣ ad xedmeɣ lwaḥid? Anɛam? Ala, ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ara, ara mačči yiwen wazal, ẓer. Wagi meqqer, wagi. Ur zmireɣ ad xedmeɣ lwaḥid. Ala. Ilaq ad d-afeɣ amek ad tebḍuɣ, neɣ ad terẓeɣ, akken ad uɣalen kif kif-nsen. Ur ssineɣ ara amek i d-qqaren s teqbaylit, mi lazem le dénominateur ad d-yas kif kif. Dénominateur qqaren-as, wagi qqaren-as afella, wagi qqaren-as abeṭṭay. Bɣiɣ ad d-iniɣ ilaq ad t-nawi ar yiwen ubeṭṭay. Asdukkel s yiwen ubeṭṭay. Ilaq ad sɛun yiwen ubeṭṭay akken ad nezmer ad nexdem timernit-nsen. Ihi, ad wen-d-sekneɣ amek ara nexdem, ad t-nerr s yiwen ubeṭṭay. D ayen i isehlen. Nɛawen ma ddmeɣ isekkaḍ daki, akken nniɣ, zemreɣ ad t-bḍuɣ. Imi daki sɛiɣ rebɛa, ad wen-d-fkeɣ yiwet n tikti. Imi daki sɛiɣ rebɛa, ad bḍuɣ waki f rebɛa. Aql-i nniɣ-d rebɛa, qɛed iniɣ ukuz. Waki ad t-bḍuɣ kraḍ. Ma ad t-bḍuɣ akka, ad uɣalen amur-agi, d acu ad yuɣal? Acḥal ad yuɣal? Lliɣ sɛiɣ isekkaḍ, bḍiɣ-t f rebɛa. Ma t-bḍuɣ f sin, ad yuɣal d acu? 12. Mu teẓram ara belli d 12, c'est-à-dire mraw, qrib sexlaḍ tafransist. 12. 12, tzemreḍ ad txedmeḍ yaw. Ad txedmeḍ yaw daki. Ur tettut ara belli nesɛa daɣen dakini. Wa t-neḥseb. Ma neḥseb yiwen, sin, kraḍ, ukuz, semmus, Ad naf ar taggara ad nesɛu 12 neɣ 12. I wa yegda acu sɛiɣ? Rebɛa. Ana yiwen sɛiɣ rebɛa, yiwen, sin, tlata, neɣ ukul ɣef 12. Neɣ 12. Neɣ akka. Ihi daki, acḥal ad sɛuɣ imi sin? Sɛiɣ sin n waki. Ad yuɣal, ad nexdem syaki. Waki ad yuɣal, imi sɛiɣ sin, rebɛa d rebɛa i d-fken tmanya, i teqqarem, akka i tessnem. Tessnem, ad nruḥ s ismawen akka i tessnem. Waki, kif kif. Ma bḍuɣ akka, daki f kraḍ, daki f kraḍ, daki f kraḍ, ur ntettu ara nekkes yiwen umur daki, d kraḍ nayeḍ, ad naf nesɛa 12, kraḍ, yiwen, sin, tlata, kraḍ, ukuẓ, semmus, sḍis, ṣa, ṭam, tẓa. Tura kan zemreɣ ad xedmeɣ timernit, imi sɛan yiwen ubeṭṭay, akken i d-tenna tuḥric deg llina, ilaq ad t-id-nawi ar yiwen ubeṭṭay. Akka newwi-t-id ar yiwen ubeṭṭay. Tura zemreɣ ad xedmeɣ timernit akka, ma xedmeɣ timernit akka, ad d-afeɣ sɛiɣ 17, 12. Deg 17, sɛiɣ acḥal n 12? Waki, zemreɣ ad t-id-aruɣ. 12. Neɣ akka? Zemreɣ daɣen ad d-aruɣ, am ticki nesɛa 12, 12, rnu-yas 5, 12. Akka. Am ticki nesɛa taḥbult, yiwet teḥbult, d xemsa imuren, neɣ semmus imuren, ɣef 12. Daki, kunwi daki teɣram, imawlan-nwen ur ɣran ara daki, daki nettaru-t akka. Tesɛam isteqsiyen?